Luag teb lawv, tus luag teb sab sab, luag hav pas dawb xwb os. Os, kho siab zim xwb tej txoj kev dawb paug puag tid. Ib leeg kho siab luaj no, xav lub suab tuaj cuag koj. Teb chaws Nyab Laj kuj xis nyob tsawv thiab. Ub ne, tej tseem kuaim tej ples ples. Kuv nim dhau. Ab tig tuaj kuv dhau nkauj. Los lom zem xwb. Nim yaim Hmoob tus niam tsev. Nyab Laj luag teb lawm. Pab caum yus saib yus mus Nyab Laj seb puas yuav es ua noj ua haus li cas. Tim, puag tim no mas yog es ib thaj es qaub teb, tim no yog ib thaj qaub teb muab paj tau thaum dab. Daim, daim. Puas sab? Peb mas ncaim ntev xyoo. Nram kev na. Cas nej tsis cia li hais nej na. Tsis yog ne. Cas tsis paub, cov lus xiav tau. Os, koj tau mas. Puas sab? Tawm plaub ntxhov poog tom tej los li yom. Cov koj niam khoov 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 na yog. Lawv ua thaj haib ne. Yog lawv tsis tau tawm los li. Pem roob siab kho kho ntsws kho siab. Los ib pab, peb sib ncaim ntev xyoo yom. Sib ncaim ntev xyoo. Luag tej li pom nav tuaj haib haib xwb. Neeg pluag tuaj koom koj rooj tshoob, los ntsej muag ntsoov, nrog tsis tau leej twg luag. Mus qhov twg mus kuj tau li mas. Peb mus so. Neb tsis yuav txuas los? Neb phim rab na. Peb mus, qhov twg mus kuj tau li. Peb pab qhab nab es pluag no mas qhov twg twb pom peb yom. Ua zog dawb. Ua zog dawb, hnub peb tuaj ua tsis tau nyiaj, hnub no rov tuaj ua. Peb ib ntus no peb cog zog seem seem na. Zog seem seem yuav tsum tau ua zog dawb tej tes. Los twb los tas os, tas os. Tshuav niam tais Suav. Tshuav ob tug a cas xab ho yog. Neb txiv los zaum tab kev. Tej nkawd puag pem kev, tej nkawd pem kev mas tsis tau yom. Khiav tsis los. Dag yom, dag yom. Tus ntsis ntsis plaub hau no. Cuam tsis cuam khiab khiab khiab. Niam hais khiab pob tais. Nej yog khiab pob tais niam ntxawg na. Cuam no koj yog toob tes khiab khiab no. Niam Xwm tuaj, kuv tsis coj niam Xwm tuaj, niam Xwm tsis nqa tub ntsis. Ntxheev yees xwb pheej yuav ntsis. Yog tias peb tej neeg tsij iab tsij thov na yog. Yog, cov neeg ib plaub lam tau npe ib plaub xwb, ntxhov poog txhua lub sij hawm. Tiag mas, twb tsis tshuam ntsis plaub hau lawm. Sawv tsees ces kuv muab kuv txoj plaub ua kiag no ces mus teb ces mus xwb las. Yuav ntsis plaub hau mas txhais no tag, mus teb tag huv si, yog tias kuv nyob no mam ntsis, yog mus teb mus kiag no mas mus. Cov neeg yuav txawv luag tiag. Tig pob tw tej kua na.